السلام عليكم. لأن الدرس ديال هذا النهار غادي يكون في لا توبوغرافي. دونك ما غاديش نهضرو بيان سور على لا توبوغرافي ان جينيرال، غنهضرو على كيلكو بروبليم دو كالكول اللي يقدروا يساعدوا لو توبوغراف باش يخرج كيلكو فالور اللي هنا كيفكون فا شارشي سي لو جيزمون. Vous voyez donc le gisement qui change en fonction de petit g ou de dy. Donc, dans le cas où il y a un petit g sans valeur absolue, ça veut dire g est égal à l'arc tangente de dx sur dy, donc dx sur dy, d'accord. On a juste dit au moins, il y a un dy supérieur à 0, g qui est 400 plus petit g. Il y a un dy est inférieur à 0, donc g qui est le gisement qui est 200 plus petit g. Dans le cas, il est qu'un g, il est calculé sans valeur absolue. Dans le deuxième cas, il est qu'un petit g, il est calculé avec valeur absolue. Donc, il y a mis arc tangente absolu, arc tangente égale la valeur absolue de dx sur dy. Dans le cas, il y a 4 ديال السيتوياسيون كيولي كنهضروا على دي اكس و دي اي. دونك هنا في الاولى لاحظتوا كنهضروا على غير على لا ديستانس سيلون اي، هنا غنولي نهضروا على لا ديستانس سيلون اكس et la distance est égale. Donc, il y a 4 ديال السيتوياسيون. إلا كانت دي اكس inférieure à 0 ou dy supérieur à 0, donc g est égal à 400 moins petit g. إلا كانت dx supérieur à 0 ou dy supérieur à 0, donc g quand g est petit g. إلا كان عندنا dx inférieur à 0 ou dy inférieur à 0, donc g qui est le gisement qui est 200 plus petit g. إلا كان bien sûr dx supérieur à 0 ou dy inférieur à 0, donc g est égal à 200 moins petit g. Donc نحاولوا نديروا هذا الكالكول en fonction de هاد les situations. نبداو dans le cas, le premier cas, بأن g c'est l'arc tangente de dx et dy sans valeur absolue. Donc voilà comment il se calcule. Donc g, voilà, c'est ça. Donc c'est l'arc tangente de d7, e7. d7 c'est quoi? C'est dx, regardez. Donc d7 divisé par e7, ce qui est égal à la distance selon y. Sans valeur absolue. Arc tangente sans valeur absolue. Donc je on va garder en grade parce que le topographe est en grade. D'abord on va calculer le gisement. D'accord. Donc le gisement c'est quoi? Dans ce cas, on va inclure la fonction c, donc plus c, on appelle la parenthèse. شنو هو le test? C'est quoi? الأولانية si dy est supérieur à 0. dy شنو هو dy؟ عندنا هنا هو e7. Donc si هذه il est quoi? Il est supérieur strictement à 0. Donc il a qu'un strictement supérieur à 0, يعني هذا le cas هذا، d'accord. point virgule شنو غادي يوقع؟ غيكون بأن g est égal à 400 plus petit g. Donc égal à 400 plus petit g. Donc هي هذه. Sinon, ça serait quoi sinon? Dans le cas contraire, il est qu'un e, il est inférieur égal à 0, donc il y a donc les deux cas. Le deuxième cas, donc ça appartient à 200 plus petit g divisé g7. Donc g7. Voilà notre forme. Voilà. Donc, il y a la formule du Bernois. Il est qu'un E7 supérieur à 0. Il y a E7, il est supérieur à 0. Alors, il est supérieur à 0? Non, il est négatif. Donc, on va dire que on va donc, on va dire aller à 200. D'accord? Donc, 200 plus G7. G7. Machine 200. On va dire aller à petit g. Donc, 200. On va dire aller à tous les 242,930. Exactement. On va dire ce qu'on cherchait. La même chose, بالنسبة لهذا.
Donc la même chose. Donc puisqu'on va la copier, c'est la même chose. Donc on va la copier. Copier. Et on va la coller. Exactement la même chose. Et on vérifie. On vérifie. On vérifie هنا. هنا c'est quoi la formule? إذا كانت ENF من ENF ENF donc هاد ENF إذا كانت supérieur à 0. Or, il est supérieur à 0 bien sûr. Donc, je l'aurai une vidéo. ناخدو la première possibilité. Donc, on va dire les 400 plus G9. G9, il y a 40. Donc, on va dire les 442. Donc, exactement la formule est صحيحة. J'espère que vous avez bien compris la formule qui est un peu simple. Maintenant, on va passer à l'autre formule اللي فيها 4 ديال les possibilités. Donc, on va voir un jeu de gisement. La même chose, on dirait plus si. On va نحلو la parenthèse. Donc, علاش كنهضروا حنا دابا si le dx فين هو dx dx هو هذا. Donc, c'est le e le d dx c'est le dx مالو s'il est inférieur à 0 s'il est inférieur à 0 d'accord s'il est inférieur à 0 donc غادي ناخدو هاد الجوج هادي وهادي غادي نحلو لا بارونتيز وغنردو واحد سي وحده اخرى واحد سي اللي غتهضرنا على لي زيكراك الا كانت دي ايكراك سوبيريور ا 0 هاي دي ايكراك سوبيريور شنو هي دي ايكراك هنا دي ايكراك هي لو او دي 8 الا كانت هادي شنو قلنا هنا في الاول سي دي اكس انفيريور ا 0 اي دي ايكراك سوبيريور ا 0 هنا الي supérieur 1 à 0 اشنو غادي نديرو الا كانت supérieur à 0 donc g شنو هي c'est 400 moins j g c'est quoi g عندنا هنا هي هادي g هي ديك c'est donc c'est le g 18 donc le g 18 point virgule يعني dans le cas شنو قلنا إذا كانت x inférieur à 0 ودابا y il est supérieur à 0 donc g le gisement غيعطينا c'est 400 moins g18 qui est هاد petit g d'accord sinon ça veut dire dy ماشي supérieur à 0 donc هي هنا donc غادي sinon نديرو 200 plus G18 هي G18 qui est هي G18 donc G18 واو داك شنو قلنا إلا كانت دي إكس هي هذه دي إكس انفيرور à 0 غناخد لي دو داكوغ غياخد ليا إلا كانت دي إكراك اللي هنا هي 18 supérieur à 0 يعطينا G c'est 400 moins G18 sinon غيعطيني c'est 200 plus G18 d'accord sinon ديال هاد sinon ديال هادي dans le cas إلا كانت هاد D18 supérieur à 0 donc غادي نجي نخدم هنا في هاد الجوج شنو غنقول له إلا كانت هادي غندخل سي عاوتاني لأن عندي جوج ديال لي بارامتر سي دونك غادي نلعب دابا على لي دي إيكغيك شنو هما قلنا سي دي إيكغيك هما هذا إلا كانت دونك هادي كوا سوبيريور à 0 دونك سي إيكال à سوبيريور à 0 شنو غادي ندير إلا كانت سوبيريور à 0 دونك جي إيكال à بيتي جي دونك هي جي 18 دونك ما تبدلاتش دونك جي 18 هي هادي دونك جي إي 18 d'accord sinon dans l'autre cas يعني غنمشي لهاد لو كا هذا دونك غتكون ليا سي 200 moins G18 qui هي لو جيزمون وكنسد لا بارونتيز ديالي الفلانية ونكسد لا بارونتيز التالية جيسبر كو ما غلطتش دونك نعاودو نشوفو لا فورمول سي دي 18 شنو هي دي 18 دي 18 هي دي اكس si dx il est supérieur à 0 يعني هنا
هاد الاولانيه. دابا غندخل سي باش ناخد هاد لي دو الجوج، باسكو هنا دي اكس انفيرور ا زيرو، هنا دي اكس انفيرور. دونك غنشوف هاد لي دو هادو، هاد لي دو كونديسيون. الا كانت عاوتاني او 18، شناهي او 18؟ او 18 هي لإيكغيك دي إيكغيك. إلا كانت او 18 سيبيرور ا زيرو، هي هادي، دونك جي هو 400 موان جي 18. جي 18 هو بتي جي بيان. سينو كتولي جي est égal à 200 plus G. 200 plus G 18. أنا درت هاد لي دو. دابا غنمشي للسينو، سينو ديال هادي. قلت هادي إلا كانت هادي غنستعمل هادي، إلا ما كانتش هادي يعني هاد لا كونديسيون ني با ساتيسفيت، يعني دي 18 سوبيريور ا زيرو، غناخد هاد لا دوزيام. هاد لا دوزيام شنو كتعطيني؟ عاوتاني كنشوف اسكو دي إيكغيك إلي سوبيريور ا زيرو. داكور، اسكو دي إيكغيك سوبيريور ا زيرو. غنشوفها إلا كانت سوبيريور، هاي هنا، إلا كانت سوبيريور ا زيرو كيعطينا جي سي كوا؟ سي لو جيزمون هو بتي جي، هو جي 18. دونك سي لو جي 18. سينون كيدير ليا سي le gisement est égal à 200 moins petit g. Donc il y a 200 moins petit g. Voilà. Ça entre pour voir. Et vous remarquez qu'on a 180. On va vérifier. On va la formule. Le dx il n'est pas inférieur à 0. Donc le clinage n'est pas un juge. Donc il est supérieur. Donc on s'en à l'évoluer. Donc il est supérieur à 0. Donc Allah a supérieur à 0. Donc Allah a dy. dy هنا il est négatif. donc فين هو dy négatif؟ هو هنا. دونك غنستعمل هاد البلاصه. دونك انا شنو غادي ندير؟ دونك لو جيزمون يعطيني 200 موان بتي جي. 200 دونك 200 نقصو من هادي هي بيان سور 183,44,80. très bien. donc la formule ديالنا et a été bien faite. Donc j'espère que vous avez bien compris la fonction DLC. Il y a beaucoup de branches. في الأول كانت simple، كانت عندنا deux conditions et deux résultats، ولكن هنا كان عندنا 4 ديال les conditions. donc 4 les conditions et voilà هذه la formule. نقدر يكون عندنا plusieurs conditions. donc il faut savoir seulement كيفاش نحطو سي و faire attention ما نساوش شي parenthèse ولا شي حاجه، parce que même si c'est un parenthèse qui attaque le problème. Donc j'espère que vous avez bien compris. Si vous avez des questions, vous pouvez les poser dans les commentaires. إلى اللقاء في notre astuce في Excel on demande. يلا السلام عليكم. ما تنساوش دائما تابونا في الشين كاد ميتينغ في اليوتيوب، وزورونا على الموقع كاد ميتينغ في الفيسبوك. إلى اللقاء.